Cuotv nyei. Yie hoqc caux Kai Fuqv fin-saeng oc. Ninh mv mingh Facebook, yie baac mv hiuv. Nzunc baav nyauv zuqc jauv mv bei. Naaiv mv buatc cuotv aqv. O, za'gengh. Maaih deix wuonx deix dorn deix cie jaax. Double streaming. อาจารย์เขาไม่อนุญาต Facebook ไม่อนุญาตให้หนูเข้าแน่เลย Fin-saeng gorngv fin-saeng zuov jienv gaengh buatc mbuo nor. Yie hnamv daaih weic zuqc yie mv duqv benx admin Facebook nor ninh mv mingh, ninh mv bieqc. Nzunc baav gengh zien naaiv. Yie mingh oc, yie bieqc loh. Kai Fuqv fin-saeng ziouc bieqc daaih caux mbuo. เป็นลิงก์ล่าสุดก็ได้ค่ะอาจารย์ ถ้าอาจารย์จะเข้ามา Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix mv bun fin-saeng mingh aqv loh. Naaiv, naaiv loh. O, wuonh doqc fin-saeng, wuonh doqc fin-saeng, zuqc hnyouv hnangv naaic. Ok. Nyei norm ga'naaiv ninh topv bun ninh bung mingh. O, maaih Kai Fuqv bieqc daaih aqv. Mbuo nyei fin-saeng daaih loh. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix mbenc ziangx nyei fin-saeng aac. Fin-saeng mv horpc zuqc mingh, yie mbuo leih yie mbuo naaiv Tin-Hungh za'eix mbenc ziangx nyei. Ok. Naaiv dauh qorng. Ok, nzoih aqv naaiv, za'gengh. O, naaiv, meih stream jienv nyei, en ndaangc mbuo. Mingh Facebook wuov bung, YouTube.